Unboxing times. Halo guys, hari ini kita mau unboxing paket. Akhirnya paket aku udah nyampe juga. Hari ini aku lagi beli yang namanya celana kulot guys. Ini murah banget, gak sampai 100.000. Udah dapat 4 pieces loh. Nah ini kita buka ya, kita pastiin dulu. Nah ini dia bentukannya, untuk pinggangnya udah tebal gini ya guys. Karetnya juga kuat, bahannya dari crinkle yang halus ya guys. Dan nyaman banget buat sehari-hari. Nah ini dia melar banget, ini aku pakai ukuran jumbo, muat dari BB 50 sampai 80 kilo guys, dan ada 4 warna yang aku suka. Buruan cek.